zot atann. Wi. Enn ti deklarasion, met? Sanjeev, enn ti deklarasion. Wi, nou klian, Onorab Tarola, reprezante par mwamem e Anup Goodari. Nou la a la reket lapolis e nou klian finn donn tou bann detay ki lapolis pe demande. Nou klian pe koz tou laverite. Se bann fos alegasion ki finn fer kont li, bann montaz ki finn fer kont li, zis pou terni so repitasion. E lanket pou demontre ki deryer tousala ena enn konplo. Enn konplo kot zot pe target so seat dan sirkonskripsion nimero 10. Mersi. Tarola, mersi. Paster Adam. Be, li bon ki nou, nou pe koopere avek lapolis. Mo ti ena de statement, nou pe aport ankor plis klarifikasion ladsi. E lapopilasion pou trouv laverite, dan ki fason bann konplo finn fer kont mwa, e pou salir mo limaz. E nou pou kontigne avek nou statement apre. E nou pou donn zot ankor plis linformasion, lapopilasion pou trouv laverite avek letan. E selon avoka, pe dir ou enn sib dan nimero 10, li vre? Me nou pou trouv li kan lapolis pou determinn ki finn arive exakteman. Ok? Mersi.